Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Hadirin hadirat, biiznillah pada pagi hari ini kita akan membaca surah Ali Imran ayat 145. Telah berikhtilaf. Tapi kita ambil jalan tengah lah, 144 dulu ya. Penjelasannya lebih lanjut ya. Qaluhu ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa ma Muhammadun. Dan Muhammad itu tidak lain illa rasul, hanyalah seorang rasul. Qad khalat min qablihi rusul, telah berlalu sebelumnya beberapa orang rasul. Ada nota kaki di bawah tu 2, 3, 4 ya. Maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah seorang manusia, dan manusia biasa ya. Tak ada beza dengan yang lainnya dalam konteks sebagai bashar. Dalam surah Al-Kahf ayat 110, surah 18 ayat 110, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Qul innama ana basharun mithlukum. Jadi baginda adalah manusia seperti juga kamu. Basyarum mithlukum. Hanya bezanya baginda diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi rasul dan diwahyukan ke atasnya wahyu Allah. Itu saja yang membezakannya. Dan tugas Nabi, tugas Rasul hanyalah tablighur risalah, menyampaikan risalah ilahiyah kepada manusia. Tidak lebih dari itu. Menjelaskannya, menerangkannya, membimbingnya, memperjuangkannya. Itulah dia seorang rasul. Dan dia diangkat Allah menjadi rasul. Ini mengisyaratkan bahawa kenabian dan kerasulan itu adalah fadlullah, karunia dari Allah, seperti mana Allah memberitahukan dalam surah 62 surah Al-Jumu'ah ayat yang keempat. Surah 62 ayat yang keempat. Sila baca. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dzul fadlil azim. Zalika, yang demikian itu, yakni maksudnya ialah kenabian dan kerasulan, merujuk pada ayat yang kedua. Pada ayat yang kedua, huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum. Jadi zalika di situ kata isyarat merujuk kepada kenabian dan kerasulan. Itu adalah fadlullah, karunia Allah yang Allah karuniakan kepada sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Dan kenabian itu dianugerahkan Allah kepada Muhammad ibn Abdullah, seorang yang ummi dari keturunan Ismail alaihissalam. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dzul fadlil azim. Jadi ini juga mengisyaratkan bahawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sekali-kali bercita-cita, berhasrat dan ingin menjadi seorang rasul. Tetapi itu adalah atas karunia Allah yang dianugerahkan kepadanya. Dan Nabi kita tidak pernah pun memintanya. Bahkan baginda sendiri tidak tahu menulis dan membaca. Oleh itu tidak ada borang untuk menjadi nabi dan rasul yang harus diisi. Pernah dengar ada nabi mengisi borang?
seseorang tidak ada. Itu atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang bercita-cita ingin jadi YB, tentu ada borangnya. Bersedialah untuk mengisi borang itu. Jangan salah isi, nanti boleh dibatalkan pencalonan itu. Baik, jadi ini kerasulan dan kenabian itu adalah fadlullah. Karunia Allah Subhanahu wa taala yang Allah akan anugerahkan kepada siapa saja di kalangan hambanya yang dikehendakinya. Baik. Jadi Nabi Muhammad diangkat oleh Allah menjadi rasulnya. Baik, selanjutnya rasul-rasul sebelumnya telah wafat. Artinya sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada juga rasul yang lain. Oleh itu Allah juga berfirman dalam ayat yang lain, qalahu ta'ala, ma kuntu bid'an minar rusul. Aku ni bukanlah rasul yang baru. Qad khalat, telah berlalu sebelum aku rasul-rasul yang lainnya. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengetahui adanya rasul-rasul sebelumnya setelah baginda diangkat oleh Allah menjadi nabi-nabi dan rasul. Karena baginda tidak pernah membaca buku sejarah. Dia tidak tahu. Allah memberitahukan kepada kita dan kepada Rasul dalam surah 42 ayat 52, ma kunta tadri mal kitab walal iman. Surah 42 ayat 52. Qalahu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Bakadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Ma kunta tadri mal kitab walal iman. Walakin ja'alnahu nura. Jadi kalimah ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Kamu dahulu ya Muhammad tidak mengetahui apakah itu Alkitab, apa itu iman. Maksudnya dahulu itu sebelum diangkat menjadi rasul. Jadi Nabi Muhammad bukan rasul yang baru. Seperti mana dalam surah Al-Ahqaf, surah yang ke-46 kah? Ayat yang ke-9, Anda boleh rujuk ayatnya. Qul ma kuntu bid'an minar rusul. Ada tak? 46 9. Surah 46 ayat 9. Jadi di situ ada kalimat qul ma kuntu bid'an minar rusul. Katakanlah aku ini bukan rasul yang baru. Bid'an, sesuatu yang baru yang tiada contoh sebelumnya. Sebaliknya telah ada qad khalat min qablihi ar-rusul. Jadi tahulah baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa sebelum baginda telah ada rasul-rasul Allah sebelumnya, dan rasul-rasul itu telah wafat. Rasul-rasul yang sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam telah wafat. Karena mereka juga manusia. Tiap-tiap manusia, tiap-tiap makhluk yang bernyawa niscaya akan merasakan kematian. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sebagai insan, walaupun dia seorang rasul, dia pun juga akan mati, akan meninggal dunia. Oleh itu dalam surah 21 ayat 34, wa ma ja'ala li basyarin min qablikal khulda. Surah 21 surah apa? Al-Anbiya ayat 34. Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khulda afa'im mitta fahumul khalidun. Itu ayat. Kami tidak pernah menjadikan seorang manusia sebelummu yang hidup kekal abadi. Maka apabila kamu meninggal dunia wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, apakah mereka akan kekal abadi? Tidak. Ketetapan Allah ayat 103, ayat yang ke-35. Kita teruskan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap makhluk yang bernyawa niscaya akan merasakan kematian. Jadi kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam, tengok kita balik lagi ayat yang ke-144 dari surah Ali Imran ini ya. Afa immata
au qutilan qalabtum ala aqabikum. Surah 3 144 ya. Apakah jika dia yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, mata, atau qutila, ataupun dia dibunuh oleh musuh dalam peperangan itu, in qalabtum ala aqabikum, kamu akan kembali ke belakang, yakni kamu akan murtad. Nah, ini satu teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagaimana para rasul sebelumnya, mereka ada yang wafat kerana terbunuh dalam peperangan. Kita balik pada nota kaki tadi ya, 2, 3, 4. Ada pula yang meninggal kerana sebab sakit. Kerana itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga akan wafat seperti rasul-rasul yang terdahulu itu. Di waktu berkecamuknya perang Uhud, telah tersiar berita bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mati, meninggal, terbunuh. Berita ini memberi kesan kepada tentera Islam hingga mereka kucar kacir ya. Hingga ada yang bermaksud untuk meminta perlindungan kepada Abu Sufyan yang waktu itu beliau sebagai YDV kaum Quraisy. Mereka fikir jika minta perlindungan kepada Abu Sufyan tentu akan aman. Minta perlindungan kepada Abu Sufyan maknanya kembali kepada kekufuran, na'udzubillah min dzalik. Sementara itu orang-orang munafik mengatakan bahawa jika sekiranya Muhammad itu sallallahu alaihi wasallam seorang nabi Allah dan rasulnya, tentulah dia tidak akan mati terbunuh. Nah, ini jadi orang munafik juga mengambil kesempatan dalam kesempitan. Okey, ketika sebagian sahabat sudah semput menghadap peperangan, mereka mengambil kesempatan. Kalau benar Muhammad itu seorang nabi, tentu ia tidak akan terbunuh. Perkataan itu memberi kesan kepada sebagian tentera Islam yang imannya masih lemah. Mungkin mereka kata, ya tak ya ya. Tak ya ya ya. Begitulah. Bolak-balik tak ya ya. Begitulah. Ragu-ragu, ada doubtful terhadap kenabian, kerasulannya dan kenabiannya. Maka Allah menurunkan ayat ini, yakni ayat 144 bagi menenteramkan hati kaum muslimin. Itu yang pertama. Menenteramkan kaum muslimin ya. Dan yang keduanya membantah kata-kata orang-orang munafik itu ya. Anda boleh merujuk pada kitab Sahih Bukhari bab jihad. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mengemukakan ayat ini, di mana terjadi pula kegelisahan di kalangan para sahabat di hari wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menenteramkan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dan sahabat-sahabat yang tidak percaya tentang kewafatan Nabi itu. Demikian juga ada peristiwa ketika baginda SAW meninggal dunia, ketika baginda wafat, maka antara sahabat yang kurang percaya dengan berita itu hampir-hampir tidak percaya, yaitu Umar ibn Khattab. Kata Umar radhiyallahu anhu, bagaimana mungkin Rasulullah akan meninggal dunia, akan wafat, karena kasih beliau. Jadi maka Abu Bakar radhiyallahu anhu mengingatkan dengan kata-katanya, antara lain, man ya'budu Muhammadan fa innahu qad mat. Sesiapa yang menyembah Muhammad, dia sudah meninggal dunia. Wa may ya'budullah fa innahu hayyun la yamut. Dan sesiapa yang menyembah Allah, Allah tetap maha hidup dan tidak akan mati. Baru sadar Umar dan dibacalah ayat ini, afa immata au qutilan qalabtum ala aqabikum. Kemudian pengajaran yang boleh kita juga ambil dari ayat afa immata au qutilan qalabtum ala aqabikum. Di sini antara lain, yang penting itu bukan personal, bukan orang itu, bukan pimpinan. Para sahabat yang tadi hampir-hampir, yang pertama mereka sudah kehilangan mood untuk meneruskan peperangan. Ya, mereka sudah wahanu, dhaif dan tidak ada upaya. Setelah mendengar berita yang disampaikan oleh syaitan yang anda kenali atau anda tak kenali, saya tak pasti. Okey, syaitan yang dikenali, lebih baik ke saya pun tak pasti. Okey, jadi syaitan memberitahukan bahawa Muhammad SAW maqtul, telah terbunuh. Berita ini memberi kesan kepada tentera Islam, hingga ada di antaranya tadi
hendak meminta perlindungan daripada Abu Sufyan. Inqalabtum maknanya kamu kembali kepada kekufuran, na'udzubillah, murtad. Dan juga pengaruh dari perkataan yang orang-orang munafik tadi. Maka Allah menurunkan ayat ini, afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Jadi pengajarannya apa? Kalau kamu benar-benar memperjuangkan agama Allah, bukan kepada pemimpin itu. Jadi yang paling penting manhaj, bukan orang, figure pemimpin itu. Saya ulang ya, kalau kita nak berjuang ini, bukan karena berjuang tu karena sebab si pemimpin itu. Kerana ia seorang manusia, ia pun akan mati, sama ada terbunuh ataupun dibunuh, ataupun mungkin kena sakit, atau mungkin dia resign, atau mungkin banyak faktor-faktor yang dia tidak lagi menjadi pemimpin. Jangan sampai pengikut pun ikut resign karena sebab pemimpin resign. Pemimpin mati, makmuman pula jadi pengikut pun akan mati. Tidak. Yang paling penting bukan itunya. Yang paling penting manhaj yang dibawa itu. Kamu memperjuangkan si fulan itu ke ataupun manhajnya? Nah ini penting. Bukan personal, bukan figurnya, tapi manhaj. Maka Allah menegur para sahabat. Apakah afa immata jika meninggal, Muhammad SAW meninggal dunia, ataupun dia terbunuh dalam peperangan, lalu kamu kembali kepada kekufuran? Berarti kamu berjuang bukan atas nama Allah, bukan karena untuk memperjuangkan agama Allah, tetapi untuk si fulan itu. Nah ini penting pengajarannya kepada kita. Ada istilah dalam bahasa kita, pemimpin datang dan pergi. Tapi manhaj tetap tidak boleh yakni berubah dan tidak boleh pergi pula. Ini menunjukkan jangan pula ta'assub kepada kepimpinan. Jangan ta'assub kepada seorang pemimpin karena dia akan silih berganti. Yang penting manhaj. Ya puan? Tak yang tadi kata mak taksub tu kan ada seorang belum taksub pada seorang ustaz kan, sampai kan dia orang tu pergi tak mau. Ya. Kalimat ta'assub selalu akan memberi kesan yang negatif. Ta'assub kepada al-haq, bukan ta'assub kepada orang. Okey, karena orang akan saling berganti. Okey, kepimpinan akan pergi dan diganti. Tapi yang penting manhaj. Oleh itu, yang perlu ditegakkan ialah kalimah Allah. Allah Subhanahu wa taala menyatakan in tansurullah. Ya kan? Surah 47 ayat yang ke-7 itu. Dan dalam surah 61 ayat 14, kunu ansarallah. Okay. Nah, bagi kita hari ini, kalau kita ada organisasi atau kita mengikut mungkin seorang pemimpin, janganlah ta'assub kepada batang tubuh pemimpin tu. Tapi kepada kepimpinannya, kepada apa yang ia memimpin membawa kita. Jadi maksudnya apa? Kalimah mudahnya ialah manhaj. Manhajnya itu. Allah di dalam surah 47 ayat 7 tadi berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha. Jika kamu menolong, membantu agama Allah, memperjuangkan agama Allah. Baik. Kemudian di dalam surah 61 ayat 14, As-Saff 14, ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah. Jadilah kamu penolong-penolong agama Allah. Orang-orang yang menegakkan, memperjuangkan agama Allah. Manhaj Allah itu yang harus ditegakkan. Taib. Ini teguran daripada Allah kepada para sahabat dan pengajarannya untuk kita. Jangan ta'assub kepada batang tubuh seseorang, tetapi pada manhaj yang dibawa itu. Karena itu tidak berubah kalau yang namanya manhaj. Kalau menegur dan menempelak orang-orang yang na'udzubillah ingin atau berhasrat kembali kepada kekufuran hanya kerana mendengar berita bahawa Rasulullah telah terbunuh. Jadi berjuanglah lillahi ta'ala, bukan li fulan bin fulan itu. Okey, sebab fulan bin fulan akan diganti dengan fulan yang lainnya. Tapi manhajnya tetap
perjuangkanlah kebenaran itu. Taib. Seterusnya balik lagi ayat 144 ini, wa may yanqalib ala aqibaihi, dan barang siapa yang qalib, berbalik ke belakang, maksudnya ialah murtad, na'udzubillah, kembali kepada kekufuran setelah dia muslim, ya. Wa may yanqalib ala aqibaihi, maka falayyadurrullaha syai'a, maka sekali-kali apa yang dilakukannya itu tidak sedikit pun memberi kesan, memberi madarat kepada Allah. Tidak, Allah tidak rugi, tidak memberi kesan apa-apalah tindakan orang yang kembali kepada kekufuran itu, na'udzubillah min dzalik. Jadi ini sebagai teguran, amaran, bahawa jika sekiranya ada orang, na'udzubillah, yang kembali kepada kekufuran, maka kekufurannya itu, irtidadnya itu, riddahnya itu sekali-kali tidak merugikan Allah, tidak akan menjejaskan agama ini. Manhaj Allah tidak akan terjejas kerana ada orang-orang yang bawa diri macam itu. Akan tetap ada satu kelompok kecil, tidak ramai, taifah, yang akan terus menegakkan dan memperjuangkan manhaj Allah ini. Tidak akan dibiarkan manhaj Allah ini tanpa ada orang yang memperjuangkannya. Pasti akan tetap ada. Dan di kalangan para sahabat yang sudah lemah semangat dan hampir-hampir mereka pun kembali kepada kekufuran, tetap ada di kalangan sahabat yang remain, menjaga baginda sallallahu alaihi wasallam, bahkan ada di antaranya menjadi a shield to protect Nabi, sebagai perisai. Badannya dijadikan perisai hingga subhanallah entah berapa puluh kesan tombak dan senjata pada badan sahabat radhiyallahu anhu itu. Jadi maknanya di sini janji Allah Maha benar. Kalau ada orang Islam yang murtad, sekali-kali ridah mereka tidak merugikan agama ini. Sebaliknya Allah akan mendatangkan satu kaum yang memiliki 6 karakteristik. Mudah-mudahan Anda semuanya termasuk dalam kelompok ini. Dalam surah yang kelima ayat 54. Coba kita perhatikan ayat ini, lalu kita lihat ada atau belum karakter itu pada diri kita. Kalau belum ada, segera mendaftarkan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adzillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata laim dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Wahai orang-orang yang telah beriman, may yartadda minkum an dinihi, sesiapa di antara kamu yang murtad dari agamanya, dari Islam, na'udzubillah min dzalik, maka kemurtadannya itu sekali-kali tidak akan merugikan, tidak akan menjejaskan kekuasaan Allah, tidak akan menghalangi tegaknya kalimatullah. Manhaj Allah tetap akan tegak di atas muka buminya ini, dan akan ada saja orang-orang yang akan menegakkannya. May yartadda minkum an dinih fasawfa ya'tillahu biqaum, pasti Allah akan mendatangkan satu kaum bagi menggantikan kedudukan kamu yang murtad tadi. Biarlah dia murtad, tidak rugi apa-apa pun. Allah akan
menciptakan satu kaum yang tidak seperti kamu. Satu kaum yang memiliki 6 sifat. Yang pertama ialah yuhibbuhum. Allahu Akbar. Allah mencintai mereka. Betapa mulianya hamba-hamba Allah ini mendapat mahabbatullah, kasih dan cinta Allah. Subhanallahil karim. Tidak dapat dibandingkan kecintaan Allah dengan kecintaan siapapun juga makhluk. Kita baru dicintai mertua pun, Masya Allah, hidup ni happy betul. Macam belon ya, kita pun terus naik. Bila disebut ini menantu emak, bukan main. Saya pula, itu engkau menantu abah. Astagfirullah. Beza ke emak dan abah? Itu sekarang Allah yuhibbuhum. Kaif, bagaimana cara untuk mendapatkan mahabbatullah? Kita tak bincangkanlah. Yang keduanya apa? Wa yuhibbunah. Mereka pun mencintai Allah, beriman kepada wahdaniyatullah. Mereka beribadah kepada Allah saja, tunduk patuh taat kepada Allah, menjalankan apa yang Allah perintahkan, meninggalkan apa yang Allah larang, dan mereka menegakkan kalimah Allah. Subhanallah, tidak hanya sekedar cinta kepada Allah hanya di mulut, di bibir, tapi dibuktikan dengan ketaatan, kepatuhan yang tidak berbelah bagi. Yang ketiga, apa sifatnya? Azillatin 'alal mu'minin. Sikap mereka sesama mukmin lemah lembut, berkasih sayang. Subhanallah. Inilah karakter orang yang disayangi oleh Allah. Coba kita perhatikan mukminin hari ini, orang Islam hari ini. Okey. Kepada sesama mukmin bukan lemah lembut, bersikap keras atau lemah lembik, saya pun tak tahu. Azillatin 'alal mu'minin. Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, punya sifat ini disebut dalam surah 48 ayat 29, ruhama. Allah menggunakan kalimah ruhama bainahum. Kan? Di dalam surah yang ke 48 ayat 29. Betul tak? Sudah kita baca. Lupa ke ayat tu? Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Itu kalimah ruhama. Ruhama jamak daripada rahim. Rutubnya ialah rahmah, belas kasih, kasih sayang. Ruhama'u bainahum. Nah, jadi tadi dalam surah 3, dalam surah yang ke-5 ayat yang ke-54, Allah menggunakan kalimah azillah. Okey, azillatin 'alal mu'minin. Itu sifat nombor yang ke baru tadi dah lupa dah. Yang ketiga. Rupanya bukan hanya Jawa yang cepat lupa. Okey. Berikutnya apa yang keempat? Balik lagi surah 5 tadi 54. Sikap keras terhadap orang kafir. A'izzatin 'alal kafirin. Sifat mereka yang keempat ialah mereka bersikap keras terhadap orang-orang kafir. Tidak ada toleransi terhadap kekufuran, kemunafikan, kemaksiatan, kemungkaran, kefasikan. Semuanya mereka punya sifat apa tadi? Yakni keras dan tegas. Nah, seperti tadi dalam surah 48 29. Okay. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar. Asyidda di situ menggunakan kalimah asyidda. Sementara dalam surah 5 ayat 54 Allah menggunakan kalimah apa tadi? A'izzatin 'alal kafirin. Taib. Sifat yang kelima apa? Berjihad di jalan Allah. Surah 5 tadi ayat 54. Yujahiduna fi sabilillah. Sifat yang kelima mereka adalah orang-orang yang terus berjihad, bersungguh-sungguh dalam menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Imma jihad dengan harta mereka, imma dengan ilmu, sama ada dengan tenaga mereka, sama ada dengan jiwa raga mereka.
Akan ada orang yang yujahiduna fi sabilillah, berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang dipilih oleh Allah, pada jiwa mereka ada sifat mujahadah. So, jadilah kita salah seorang di antara para mujahidin yang tadi disebut Ansarullah. Ingat tadi surah 61 ayat 14, kunu ansarallah. Jadilah ansar Allah, yakni mujahid fi sabilillah. Jadilah kita pejuang-pejuang yang memperjuangkan agama Allah. Ingat, di masyarakat kita ada orang yang menjadi pejuang selain daripada agama Allah. Mereka menggunakan seluruh benda ataupun masa, tenaga yang ada pada mereka untuk memperjuangkan sesuatu yang bukan fi sabilillah, mungkin fi sabilil ma'siyah, fi sabili syaitan, na'udzubillah min dzalik. Para seniman kadang-kadang mereka mengatakan kami pejuang-pejuang seni. Istilah pejuang kan, maknanya mujahid itu. Dan dia mengerahkan segala kemampuannya demi tertegaknya seni. Bagaimana dengan anda? Pejuang apa anda? Subhanallah. Jangan jadi pejuang selain daripada memperjuangkan agama Allah. Nabi kita SAW seorang mujahid. Wajahada fi sabilillahi haqqa jihadi. Nabi kita SAW telah berjihad, menegakkan agama Allah dengan sebenar-benar makna jihad. Oleh itu Allah pun memerintahkan kepada kita di dalam surah 22 ayat 78. Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ini adalah encouragement dan perintah dari Allah kepada setiap mukmin dan mukminah untuk berjuang pada jalan Allah dengan sebenar-benar perjuangan. Betul tak ayat tu? Surah yang ke-22, surah Al-Hajj ayat 78. Tak mau baca ke? Ayyuh, wajahidu fillahi haqqa jihadi. Dan berjuanglah kamu, berjihadlah kamu. Apa yang patut kita perjuangkan? Agama Allah. Bagaimana cara memperjuangkan agama Allah? Sambil lewa kah? Sambil lawa kah? Mesti apa? Haqqa jihadi. Sebenar-benar perjuangan. Dia kalau sudah masuk sebagai mujahid, jangan keluar dari situ. Terus kerahkan dengan sebenar-benar. Jangan main-main. Ini perkara serius. Dia yang namanya mujahadah, jihad, memerlukan kepada pengorbanan. Masa, tenaga, wang ringgit, bahkan cinta kita kepada anak, keluarga dan harta pun mesti dikemudiankan. Kita harus mendahulukan mencintai agama Allah dan memperjuangkannya daripada mencintai keluarga dan harta. Tidakkah anda lupa surah 9:24? Lupa? Okey. Alhamdulillah. Kalau lupa, buka. Baik, jangan lupa ayat. Boleh lupa lirik. Surah 9 ayat yang ke-24. Ini ayat yang amat keras, amaran yang keras dari Allah kepada sesiapa saja yang menyayangi keluarga dan harta melebihi sayangnya pada jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Qala ta'ala, qul in kana aba'ukum. Yang kedua, wa abna'ukum. Yang ketiga, wa ikhwanukum. Yang keempat, wa azwajukum. Yang kelima, wa ashiratukum. Yang keenam, wa amwalun iqtaraftumuha. Yang ketujuh, wa tijaratun takhshawna kasadaha. Yang ke-8, wa masakina tardawnaha. Kalau 8 perkara ini ahabba ilaikum, itu dia, lebih kamu cintai daripada apa? First, minallah. Kedua, wa rasulihi. Ketiganya apa? Wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Maka tunggulah oleh kamu hingga Allah akan menurunkan azabnya yang dahsyat ke atas kamu. Amaran yang sangat keras. Kata Ibnu Katsir rahmatullahi alaih dalam tafsir Al-Quranul Azim, ayat ini adalah amaran keras kepada siapa saja yang mendahulukan cintanya, melebihi cintanya
kepada keluarga dan anak-anak daripada cintanya kepada Allah dan Rasul dan agama. Jihad fi sabilillah. Wa jihadin fi sabilillah. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka jadilah kita sebagai mujahidun fi sabilillah. Baginda adalah the best example bagi kita dalam semua aspek, termasuk dalam jihad. Balik lagi surah 5 ayat 54 tadi. Nombor yang ke-6. Apa sifat yang ke-6? Balik lagi surah 5 tadi ayat 54. Wala yakhafuna laumata laim. Dan mereka tidak risau, tidak takut, tidak bimbang akan cercaan, celaan, cemuhan orang-orang yang suka mencela, mencemuh, mencerca mereka. Ini mengisyaratkan apa? Yang namanya berjuang fi sabilillah, menegakkan agama Allah, banyak rintangan, banyak halangan. Antaranya akan dicemuh, dituduh, dilabel, dicerca, dihina. Itu sunnahnya seperti itu. Tapi para mujahidin tak kisah. La yakhafuna laumata laim. Karena itu merupakan sunnah dalam berdakwah. Jadi seorang mujahid bersedia mentally dan juga physically untuk menghadapi cabaran seperti itu. Baginda sallallahu alaihi wasallam selama di Makkah Al-Mukarramah khususnya, mereka, yakni orang-orang musyrikin Makkah, menuduh Rasul dengan melabelkan Rasul berbagai-bagai label. Mereka menuduh Muhammad sebagai sahirun, sorcerer, ya, tukang sihir. Syairun, penyair. Kadzab, kaki dusta, pembohong. Majnun, orang yang gila. Hampir tidak ada label-label yang busuk dan buruk kecuali mereka lemparkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam atas sifatnya sebagai da'i ila Allah, sebagai pendakwah. Bahkan mereka juga mentocor Rasul physically. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam sedang sujud, salat sujud di Makkah Al-Mukarramah, di masjid sebelah Ka'bah Al-Musyarrafah, tiba-tiba seorang tokoh musyrikin, Umayyah bin Khalaf la'natullah alaih, dia melemparkan najis perut unta yang baru disembelih, dikeluarkan perutnya, kan ada perut besar itu najis, dilemparkannya ketika Nabi sedang sujud. Lalu ada lagi seorang Nabi ketika duduk di antara dua sujud, dijeratnya dengan kain hingga sesak nafas. Rasulullah datang Abu Bakar, ataqtulu rajulan yaqulu rabbi Allah, adakah Allah hendak membunuh orang yang mengatakan Tuhan aku hanyalah Allah, karena sebab dia beriman? Dan Nabi tetap sabar. Subhanallahil karim. Demikian cabaran-cabaran. Sudahkah kita menghadapi cabaran macam itu? Sudahkah ada orang yang melempar dengan telur hanya karena anda mengajak mereka kepada agama Allah? Belum ada, kan? Tapi yang bagi roti telur adalah kepada anda. Subhanallahil karim. Kita ni tak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa. Bahkan barangkali tidak ada cabaran. Bila hidup semua tak ada cabaran, barangkali mengisyaratkan kita bukan seorang mujahid. Kita bukan seorang mujahid. Dan kita selalunya cari selamat. Macam mana nak berjuang di jalan Allah sementara kita tahan lasak? Kalau nak berdoa kepada Allah pun kita cari kipas atau aircon. Nak berdoa betul-betul di bawah kipas. Kenapa? Sebab di masa itu kan panas. Dia nak berdoa, cari dulu mana kipas. Macam mana ada seorang mujahid hanya kerana panas macam itu dia tak tahan? Ya ilahi, jauh sekali kita dengan baginda SAW dan para sahabat dalam konteks memperjuangkan agama Allah. Tapi berjuanglah menurut istita'ah, kemampuan kita. Tiap-tiap orang memiliki atau maziyah, kelebihan yang Allah anugerahkan kepadanya. Tidak semua para sahabat Rasul berjuang secara lengkap
Maksudnya bi amwalihim wa anfusihim. Ada yang mungkin hanya bil amwal, tidak dengan anfus. Ada dengan anfusihim, tidak dengan amwal. Jadi yang penting kita mana kelebihan yang Allah bagi pada kita. Tenaga, atau mungkin harta, pangkat, kedudukan, ilmu, apa juga. Gunakan semuanya itu untuk menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan barang siapa yang berjihad pada jalan Allah, Allah akan tolong dan bantu dia. Dalam arti atau makna jihad yang luas, bukan hanya qital. Ingat surah 15 ayat terakhir sekali itu, ayat 99. Tidak ingat, buka kalau tak ingat. Selalu kita baca dan selalu kita lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyinya? Oh, sorry. Saya pun salah. Surah 29 ayat 69. Okey. Surah Al-Ankabut ayat terakhir sekali. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Jadi hadirin hadirat, mudah-mudahan kita memiliki sifat-sifat yang tadi disebut dalam surah 5:54 untuk menjadi orang-orang ibadur rahman yang disayangi Allah Subhanahu wa taala. Mari kita sama-sama bercermin, apakah keenam sifat itu sudah ada pada diri kita ataupun belum. Masing-masing kita berusahalah untuk mempraktikkan ayat itu mengikut istita'ah, kemampuan masing-masing. Ustaz, Nah, dalam keadaan sekarang, konteks sekarang, kita tidak disakiti ataupun saja fizikal terus akhirnya, tapi kita difitnah. ya. Kan? Ya. Pejabat lagi macam-macam fitnah dilontarkan pada orang yang nak berjihad. Ya. Sekali lagi tadi saya singgung dan sebut bahawa torturing itu tidak mestinya fizikal, bahkan mentally kan. Mentally Nabi telah melaluinya, begitu juga para sahabat. Dan whosoever yang follow sunnah Rasul ini, pasti dia pun akan menghadapi cabaran mentally barangkali. Maka ia adalah satu sunnah yang tidak mungkin seorang da'i ataupun mujahid akan lari daripada mendapat cabaran seperti itu. Itu adalah satu sunnah. Maka bila banyak cabaran, itu mengisyaratkan, mengindikasikan bahawa apa yang diperjuangkannya adalah benar. Apabila anda sentiasa kena sengat, maka that is a good news for you sebenarnya, bahawa anda berada di jalan yang benar jika anda sentiasa kena sengat. Tapi kalau anda sentiasa orang bagi pengat pada anda, kalau orang selalu bagi pengat, apalagi peringat, maka subhanallah, itu satu indikasi waspada. Okay? Perkara itu mungkin semakna sebaliknya. Jadi itu adalah suatu sunnatullah. Maka kita sabarlah kama qala Allah Subhanahu wa taala, fasbir kama sabaru ulul azmi minar rusul. Sabarlah kamu seperti mana ulul azmi di kalangan para rasul sebelum kamu, yang mereka juga menghadapi apa yang kamu hadapi, rintangan dalam dakwah. Hanya dengan sabar, tidak ada jalan yang lain. Ustaz, macam isu sekarang, innocence of Muslim tu, apakah cara yang terbaik untuk menangani isu macam ini? Sebab everywhere you go, setiap orang mungkin punya jawaban yang lain, demikian juga saya barangkali. Tak payah direkod jawaban ini kalau salah. Kita selalunya orang Islam bertindak ad hoc. Kalau orang buat, baru kita bising. Itu kerja mereka. Sejak zaman baginda mengisytiharkan kerasulannya, the first day Rasulullah mengatakan, aku ini utusan Allah kepada kamu sekalian, muncul musuh. Dan ini tidak akan berakhir hingga hari kiamat. Memang itu kerja mereka. Sentiasa akan yasuddunan nasa an sabilillah, menghalangi orang ramai dari jalan Allah. Mereka sentiasa melakukan istihza, mockery. Itu memang kerja mereka. Dalam surah 9 ayat yang ke-65,
Kita sudah baca dan banyak ayat yang lain. At-Taubah 65. Okey. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'un. Betul tak? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Wa rasulihi, kamu sentiasa memperolok-olok, menghina. Itu memang kerja mereka. We can't stop them. Masalahnya kita sendiri apa yang kita buat untuk menunjukkan bahawa kita kasih kepada baginda sallallahu alaihi wasallam? Jangan-jangan ada di antara umat Islam tak kenal siapa itu Rasulullah. Jangan-jangan tidak tahu pun sirah nabawiyah, perjalanan hidup Rasul. Kita lebih kenal hang lekir, hang apa lagi? Hang jebat daripada Rasul, kan? Kenapa kita sendiri tidak berusaha untuk mengenali baginda sallallahu alaihi wasallam? Seharusnya kita berbuat sesuatu, antara lain ialah menulis ataupun dengan alat-alat apa yang mereka yang punya kemampuan untuk memperkenalkan kepada dunia semuanya, inilah Rasul kami. Sifat-sifat Rasul ada semuanya dalam Al-Quran, ada dalam Sunnah Nabawiyah. Cuman kita mesti mendakwahkannya kepada orang lain. Banyak buku-buku tentang baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu tugas kita. Dan kita di sini pun memperkenalkan kepada anak kita. Kenalilah Rasul kamu. Siapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu? Nah, kita mengenali Rasul, mencintai Rasul barangkali hanya setahun sekali menunjukkannya melalui banner. Anda berarak. Nampak muka anda tu, saya tahu. Berarak. Rombongan daripada USJ berapa? Begitu. Setahun sekali nak menunjukkan kasih kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tidak boleh menghentikan perbuatan mereka. Apa yang patut kita buat? Yang kita buat ialah banyak, antara lain ialah firstly of course ilmu. Antara ilmu yang dituntut yang al-ilmu, maksudnya ilmu di sini antara lain ialah ma'rifatur Rasul, mengenali Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar namanya, perjuangannya, manhajnya, apa yang ditinggalkan Rasul kepada kita. Lalu buktikan cinta kita kepada Rasul dengan antara lain ialah tauqir ataupun ta'zir di dalam surah 48 ayat 8 dan 9. Allah Subhanahu wa taala, subhanallahil karim, memberitahukan antara kewajiban kita sebagai mukmin dan mukminah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan hak Rasul ke atas kita. Surah 48 ayat 8 dan 9. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalnaka syahida wa mubasysyiran wa nadhira. Kemudian first litu'minu billahi wa rasulih. Sejauh mana benar atau tidaknya iman kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama, litu'minu billahi wa rasulih. Yang kedua apa? Wa tu'azziru at-ta'zir. Apa arti ta'zir? Membela Rasul sallallahu alaihi wasallam. Membela Rasul. Membela baginda sallallahu alaihi wasallam, yakni diri pribadinya, namanya, manhajnya, sunnahnya harus dibela. Itu kewajiban kita dan hak Rasul. Ta'zir. Nah, tentu saja pembelaannya ini mengikut kepada yakni manhaj agama kita sendiri. Yang berikutnya apa lagi? Wa tuwaqqiru, at-tawqir maknanya memuliakan, mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita seperti generasi awal, maka musuh-musuh pasti akan merasa gerun kepada umat ini. Kita sekarang dipermainkan oleh mereka kerana memang kita tak ada kualiti. Tidak ada kualiti. Padahal Allah sudah berjanji, "Wala yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila" dalam surah yang keempat, ayat cari sendiri. Okey, ayo kita cari. Okey. Allah sekali-kali tidak akan memberi ruang dan peluang kepada
orang-orang kafir bagi memusnahkan, mengalahkan, menghina, mencerca orang-orang muslimin. Soalnya muslimin yang macam mana yang diberi janji oleh Allah bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menjaga dan memelihara mereka itu. Mukmin yang tentu saja yang berkualiti ya. Surah yang keempat, Surah An-Nisa, hujung ayat sekali, di hujung ayat yaitu firman Allah ayat yang ke-141. Surah yang keempat, ayat 141. Walai yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minin sabila. Anda perhatikan kalimah mukminin. Selalu kita sebutkan. Allah tidak menyebut 'alal muslimin, tapi 'alal mu'minin. Ini menunjukkan ada beza. Tidak setiap muslim itu mukmin, tapi setiap mukmin itu muslim. Nah, kita sekarang tak tahulah di mana iman kita. Kadang-kadang kita minta maaf ya, entah sedar entah tidak, lebih mendahulukan kebangsaan, kesukuan daripada iman. Nasionalisme itu lebih didahulukan daripada kepentingan agama. Satu faktor itu saja akan menjadi faktor yang sangat signifikan bagi Allah untuk tidak menolong orang-orang muslimin. Bahkan musuh-musuhnya akan terus menghina, mentocok mereka physically as well as juga mentally. Jadi di sini sebut 'alal mu'minin. So how strong is our iman? Itu pertanyaannya. Apa makna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu? Adakah hanya dengan ritual berarak dari satu tempat ke tempat yang lain once in a year? Itu ke caranya? Itu bukan cara yang dikehendaki, yang dituntut oleh Allah dan Rasulnya. Dan tidak pernah pun ada contoh daripada sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi kita mesti kembali menilai kembali iman kita lah. Apa makna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Sejauh mana diri kita terikat dengan lafaz itu? Okey, itu panjanglah kalau nak dibincangkan ya. Wa ala kulli hal, yang penting bahawa kita patut, we have to strengthen firstly our faith, iman. Secondly, tentu sebelum iman ada ilmu. Bila ada ilmu ada iman. Iman selanjutnya akan terbuktikan dengan amalan. Antaranya memperjuangkan agama Allah dalam bentuk tadi, yakni memberitahukan atau mendakwahkan risalah nabawiyah, menulis atau menjelaskan kepada orang siapakah baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu didahulukan, dan kita sendiri mesti mengikuti akhlakun Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya. Karena Nabi punya akhlak, karakter yang sangat mulia. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah mendidik para sahabat itu, bukan baginda tidak mendidik para sahabat untuk menjadi orang-orang yang profesional dalam bidang engineering, dalam bidang perubatan, dalam bidang apa lagi? Ekonomi, atau dalam bidang profesional dalam bidang tertentu. Tapi Nabi melahirkan para sahabat yang memiliki akhlak karimah, akhlak yang mulia. Mereka profesional, mereka macam-macam. Wa inna sa'yakum la syatta. Sesungguhnya profesi kerja kamu itu macam-macam. Tetapi itu hanya ma'isyah. Nabi melahirkan para sahabat yang memiliki sifat-sifat yang sangat unggul. Antara lain tadi yang sudah kita sebut, surah 5:54, surah 48 ayat yang ke-29. Itu karakter mereka. Sehingga mereka mendapat title dari Allah sebagai khairu ummah dalam surah 3 ayat 110. Nah, karena mereka meniru baginda sallallahu alaihi wasallam pada setiap aspek ajaran baginda sallallahu alaihi wasallam, hingga muncul menjadi manusia yang diiktiraf oleh Allah sebagai khairu ummah dalam surah 3 110. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Adapakah kata Umar radhiyallahu anhu, sesiapa yang ingin menjadi umat yang terbaik hendaknya ia memenuhi syarat itu. Yang pertama ialah
Apa dia? Ta'muruna bil ma'ruf. Do we do? Adakah kita buat? Mengajak orang kepada yang ma'ruf? Jangan-jangan orang yang tinggal di jalan ma'ruf pun tidak mengajak orang kepada yang ma'ruf. Wa tanhauna 'anil munkar. Dan kita sekarang dikelilingi oleh kemungkaran. Apa yang boleh kita buat? Na'udzubillah, jangan-jangan malah menaja kemungkaran. Na'udzubillah min dzalik. Macam mana mungkin Allah nak membantu kalau ini pun tak terpenuhi lagi, belum terpenuhi lagi. Wa tu'minuna billah. Okey. Kenapa nombor 3 di situ? Padahal mestinya iman kepada Allah nombor 1 kan. Jadi tadi ada ilmu, ada iman, ada amal. Jadi generasi awal contoh yang terbaik. Jadi sekali lagi banyak syarat-syarat yang sebenarnya yang belum kita boleh kita penuhi. Jadi apa yang boleh kita buat? Aslih nafsaka yasluh lakan nas. Perbaiki diri anda sendiri. Orang lain akan benar. Okey, betulkan diri sendiri. Jangan seperti orang menuding jari pada orang lain. Kepada orang lain berapa? 1 jari aja kan? Pada diri sendiri barangkali 4. Ya Rabb. Fa'ala kulli hal. Okey, kita mesti tauqir membela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengikut yakni tentu saja kemampuan kita antara lain bagaimana kita nak memperjuangkan sedangkan kita belum ada ilmu. Okey, belajar, fahami, iman, memiliki iman yang solid barulah nanti ada perjuangan ya. Jadi kita pun sebenarnya menghadapi berbagai rintangan dan berbagai fitnah itu adalah sunnatullah. Kalau memang takut akan fitnah, maka janganlah masuk dalam dunia mujahadah ataupun dakwah. Apa kata orang tua kita? Kalau takut di lambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Kecuali di pantai dalam, tak ada masalah. Okey? Tak ada masalah. Kalau anda nak buat rumah di PD, tak ada masalah. PD itu maksudnya bukan Podiksan tapi pantai dalam. Itu tak ada ombak. Baik, wallahu a'lam. Fa'ala kulli hal. Kita balik lagi. Pada ayat yang ke berapa tadi? 144. Hujung ayat. Wa sayajzillahu syakirin. Surah 3 144 wa sayajzillahu syakirin, dan Allah akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Subhanallahil karim. So macam mana nak menjadi orang yang sentiasa syakiran li an'amillah, sentiasa bersyukur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Saya selalu katakan bahwa Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita nikmat yang amat sangat banyak hingga kita tidak akan mampu menyenaraikan, mengira nikmat-nikmat itu. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Surah Ibrahim 34. Allah telah menganugerahkan kepada kamu berbagai-bagai nikmat, dan sekiranya kamu hendak mengira dan menghitung, menyenaraikan nikmat-nikmat Allah yang dianugerahkan kepada kamu, niscaya kamu tidak akan mampu menyenaraikannya. Surah Ibrahim surah 14 ayat 34. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Terlalu banyak. Maka itu antara nikmat yang agung. Nikmatnya ada 2, ada nikmat madiyah, material, ada nikmat ruhiyah atau diniyah. Nikmat yang pertama berupa harta benda, pangkat, kekayaan dunia, urusan dunia ini Allah berikan kepada orang kafir dan juga orang mukmin. Bahkan kadang-kadang orang kafir mungkin lebih banyak daripada orang mukmin. Bahkan di kalangan umat Islam pun, umat Islam yang taat dan umat Islam yang maksiat pun tetap Allah anugerahkan nikmat tersebut. Yang kedua ada nikmat ruhiyah, nikmat diniyah yang bukan material. Spiritual aspect. Antaranya yang nikmat Allah yang besar dianugerahkan pada kita ialah kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah 3 164 yang sudah ada tandanya. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad
mannallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allahu Akbar. Ini salah satu di antara nikmat ruhiyah, diniyah yang Allah anugerahkan 'alal mu'minin. Anda perhatikan, bukan 'alal Indonesiin, bukan 'alal Malaysiin, tetapi 'alal mu'minin. Laqad mannallahu 'alal mu'minin. Tengok kembali kepada iman lagi. Sungguh Allah telah menganugerahkan karunia yang sangat besar 'alal mu'minin. Subhanallah. Tidak disebut tribe, suku dan bangsa di situ. 'Alal mu'minin. Kembali kepada iman. Apa dia anugerah itu? Idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Ketika Allah mengutus kepada mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri, yakni manusia. Yang maksudnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nikmat yang mesti kita appreciate. Dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nikmat juga dianugerahkan nikmat yang kedua, yaitu Al-Qur'an. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Nikmat yang kedua bersamaan dengan kerasulannya adalah diturunkannya Al-Qur'anul Karim. Coba Anda baca kembali surah 10 ayat 57 58. Subhanallah. Berapa ramaikah orang yang appreciate nikmat ini? Nikmat Al-Quran. Subhanallahil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa lima fis sudur wa hudan wa rahmatan. Subhanallah. Against lil mu'minin, bukan lil senggariyin, lil maliziyin, lil kelantaniyin, tidak. Against lil mu'minin. Next ayat. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma. Itu adalah fadlullah dan rahmatnya. Apa dia? Al-Quran. Jadi ini nikmat ruhiyah, nikmat diniyah. Yang pertama ialah bi'atsatur rasul, kebangkitan baginda sebagai rasul. Bersama rasul adalah Al-Quran. Sekarang, okay, how far do we appreciate kedua nikmat ini? Saya tidak perlukan jawaban sekarang. Kita merenung. Okay? Rasanya jarang kita memberikan appreciation terhadap nikmat itu. What more selama ini kalau disebut nikmat selalunya yang material kan? Selalunya begitu. Padahal ini yang lebih aula, lebih utama. Sejauh mana kita mengenali Rasul sallallahu alaihi wasallam? Sejauh mana kita mengikuti manhajnya, memperjuangkan apa yang diajarkannya? Al-Quranul Karim. Sejauh mana kita appreciate, menghargai Al-Quran? Berapa kali kita dalam seminggu membaca Al-Quran? Okay. Lalu, sejauh mana kita memahami apa yang kita baca? Mengikuti apa yang kita fahami dan menyebarkannya kepada orang lain. Itu cara kita menunjukkan appreciation terhadap nikmat ini. Subhanallahil karim. Coba kita renung-renungkan, fikir-fikirkan. Baik. Jadi sekali lagi antara nikmat itu adalah nikmat bi'tsatur rasul dan Al-Quran. Maka mestinya kita syukuri. Balik pada surat 344. Wa sayajzillahu syakirin. Bagaimana cara mensyukurinya? Sudah disinggung tadi sedikit sebanyak. Mensyukuri nikmat diutusnya Muhammad SAW sebagai rasul. Mensyukuri Al-Quranul Karim sebagai manhajul hayat. Dan kerana kita adalah satu-satunya kaum, satu-satunya umat di atas muka bumi ini yang memiliki manuskrip langit yang original, hanyalah orang Islam. Tapi most of them tidak
menghargai nikmat itu. So kalau umat Islam tidak menghargai, adakah orang lain akan menghargai umat Islam? Padahal kata Rasulullah seperti yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dalam Sahih Al-Bukhari, dengan Al-Quran ini Allah mengangkat, memuliakan satu kaum, dan dengan Al-Quran pula Allah menghinakan kaum yang lain. Siapa yang akan diangkat, dimuliakan oleh Allah dengan Al-Quran? Orang yang memuliakan Al-Quran. Al-Izzah, kemuliaan, kejayaan hanya ada pada Al-Quran yang diturunkan Allah. Allah mensifati Al-Quran sebagai kitabun aziz dalam surah 41 ayat yang ke-41. Al-Quran disifati oleh Allah sebagai kitabun aziz. Surah 41 ayat 41. Hampir hujung ayat ada kalimah wa innahu lakitabun aziz. Betul? Ayat 42, la ya'tihi al-ba'til min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilum min hakimin hamid. Subhanallah. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran kitabun aziz. Dan di dalam Al-Quran fihi dzikrukum. Di dalam Al-Quran itu ada sebab-sebab kemuliaan bagi kamu, kalau kamu mencarinya. Dalam surah 21 ayat 10, Al-Anbiya ayat 10. Fihi dzikrukum. Surah Al-Anbiya surah 21 ayat yang ke-10. Laqad anzalna, itu dia. Fihi dzikrukum afala ta'qilun. Di dalamnya itu ada sebab-sebab kemuliaan. Zikr bermakna mulia. Sekarang umat Islam hina dan dihinakan kerana kita sendiri sebenarnya yang menghinakan diri. Tidak lagi kita berpaut dengan kitab yang mulia. Saya selalu sebut pada anda antara perkataan Umar radhiyallahu anhu. Dahulu kami adalah kaum yang sangat hina. Lalu datang Islam. Allah mengutus Rasul. Dan dibawanya Al-Quranul Karim. Dengan Islam itu, a'azzanallah. Allah memuliakan kami. Lalu sesiapa saja yang mencari kemuliaan bukan dari Islam, bukan dari Al-Quran, adzallahullah, pasti Allah menghinakannya. Diri kita umat Islam hari ini, kita mengambil al-izzah, kemuliaan, bukan dari Al-Quran, tapi dari yang bersifat material. Sebagaimana mungkin kita akan dimuliakan oleh Allah sedangkan kita sendiri menghinakan diri, mengambil sumber-sumber al-izzah bukan dari Allah, bukan dari Rasul, bukan dari Al-Quran, sebaliknya dari falsafah manusia, dari lifestyle manusia yang non-muslim kadang-kadang. Padahal Allah menyatakan dalam surah 63 ayat yang ke 7 kah? Okay. Ataupun ini ke-8, saya ragu-ragu. Ayat yang ke-7 rasa. Walillahil izzatu. Ada tak? Yaqulun la'in apa? La'in raja'na ilal madinati, ayat 8 ya. La yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Kemudian itu dia, ini ayatnya. Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Al-izzah itu milik Allah, belongs to him. Bagi Allah, bagi Rasul dan juga orang mukminin. Tengok susunannya itu. Bagi Allah yang ini agama Islam. Bagi Rasul risalah yang dibawa oleh Al-Quran Al-Karim. Mukminin bersama orang-orang mukminin. Tadi kita kan
semestinya sesama mukminin kita saling menghormati, saling menyayangi. Sekarang malah saling apa? Fight. Okey. Duka cita kalau sama-sama manhaj tapi bergaduh. Lagi duka cita. Musibah umat ini. Kenapa kita mestinya sesama mukminin kita azillah. Kalau nak menunjukkan kegagahan, a'izzah kepada orang kafir. Pada orang mukminin semestinya saling menyayangi, ruhama tadi. Al-izzah bagi Allah, bagi Rasul, bagi mukminin. Walakinna aktsarun nas walakinnal munafiqina la ya'lamun. Akan tetapi orang-orang munafik tidak mengetahui. Maknanya orang yang mengambil al-izzah bukan dari Allah, bukan dari Rasul, bukan dari Al-Quran, tidak bersama mukminin, na'udzubillah min dzalik. Sudah ada sifat apa? Nifaq. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah minan nifaq. Walakinnal munafiqina la ya'lamun. Seorang umat Islam pada amnya sekarang mencari al-izzah bukan lagi dari Islam. Na'udzubillah min dzalik. So, balik lagi tadi wasaya jazillahu syakirin. Jadilah orang yang sentiasa bersyukur atas segala nikmat karunia Allah yang dianugerahkan pada kita. Antara cara untuk menunjukkan syukur ialah memperjuangkan agama Allah. Bi amwalina wa anfusina, dengan harta kita dan juga jiwa kita. Itulah di antara cara kita bersyukur kepada Allah. Karena saya pernah katakan pada anda dahulu, syukur yang paling tinggi nilainya pada sisi Allah ialah by practical, by amal, bukan dengan mulut. Okay? Bukan dengan kendara atau kenduri. Dengan apa? Aktiviti, amalan. Ingat ayat dalilnya tu? Surah 34 ayat berapa? Surah 34 ayat berapa? Saya tak ingat, anda lupa. 5 kali 7 kita. Ayat 13. Surah Saba ayat yang ke-13, di tengah-tengah ayat. I'malu ala Dawud syukra wa qalilum min ibadiyasy syakur. Perhatikan, i'malu ala Dawud syukra. Bekerjalah kamu. Jadilah kamu aktivis. Berbuatlah, bukan bercakap. Sebagai apa? Cara mensyukuri nikmat Allah. To show you gratitude terhadap nikmat Allah ialah dengan cara apa? Menjadi aktivis dalam menegakkan kebenaran. Itu caranya. I'malu, itu kata kerja, perintah untuk beramal. Amal maknanya beraktivitas kan, beraktiviti. Berbuat sesuatu. Bukan berteori, bukan hanya bercakap. Tanda bersyukur seperti itu. Allah menganugerahkan pada kita kesehatan, gunakan kesehatan itu untuk menegakkan kalimah Allah. Allah menganugerahkan kepada kita harta, gunakan sebagiannya. Diinfakkan fi sabilillah bagi menegakkan agama Allah. Allah memberi pada kita apa saja, gunakan ia untuk melakukan amal saleh yang Allah ridai. Wa an a'mala salihan tardahu wa an a'mala, dalam surah 27 ayat 19 kan, wa an a'mala, agar saya sentiasa melakukan amalan-amalan saleh yang kau ridai melalui nikmat-nikmat yang kau anugerahkan kepadaku ya Allah. Wa an a'mala, kalimah amal itu maknanya activity lah. Please be an activist. Aktivis yang menegakkan kebenaran. Okay? Yang menyebarkan kebenaran. Itu cara bersyukur. I'malu ala Dawud syukra. Tetapi tadi dalam surah 34 ayat yang ke-13, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Cara bersyukur dengan apa dia? Pelaksanaan itu, dengan amalan itu sedikit sekali, tidak ramai. Sedikit sekali di kalangan hamba kami yang bersyukur dengan cara apa tadi? Perjuangan. Sedikit sekali. Tidak ramai. Dan kalimat sedikit di dalam Al-Quran selalu merujuk pada quality. Jadilah anda termasuk golongan orang yang sedikit
Selalu bersyukur kepada Allah. Yang sedikit bersyukur ialah dengan amalan. Bersyukur dengan mulut itu paling ramai. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur kita. Apa lagi? Minta maaf kalau tune-nya salah. Kepada Tuhan yang dot saya pun tak ingat. Lupa liriknya. Fail lah saya. Bukan hanya dengan itu. Atau kenduri yang kedua agak kurang daripada yang pertama, yaitu dengan kenduri. Syukur yang kedua dengan kenduri. Buat kendara dan kenduri. Nah, ini ada juga ramai, tapi kurang dari yang pertama lah. Selalunya di masyarakat kita lah di Nusantara, dua kenduri yang popular. Kenduri syukur. Kedua, kenduri arwah. Nah, kan? Kalau dijemput tu pasti akan ditanya, kenduri apa nih? Either one lah. Sama ada syukur atau kenduri arwah. Dua saja. Hanya ramai orang yang bersyukur dengan kenduri. Kadang-kadang orang yang dapat 4 nombor ekor pun buat kenduri. Pernah dengar? Dapat nombor ekor. Alhamdulillah bang, ada apa mat dapat alhamdulillah ni? Nombor masuk bang minggu ini alhamdulillah. Saya jemput bang kenduri. Nah itu biasa. Na'udzubillah min dzalik. Nah, wa qalilun, cara yang ketiga yang sedikit. Siapa di antara kita yang sanggup mengorbankan masa untuk memperjuangkan agama Allah? Dan perlu anda ingat sebenarnya, berdakwah itu, dia jangan dijadikan sebagai pilihan atau sebagai bukan yang pokok dalam hidup ini. Kita kadang-kadang sambilan. Berdakwah ni sambilan. Dakwah bukan sambilan sebenarnya. Dia benda yang serius. Adakah Rasulullah membuat berdakwah ni sambilan? Para sahabat sambilan? Tidak. Berdakwah ni dia full time, sesuai dengan usia dan umur kita lah. Artinya apapun profession anda, apapun yang anda buat, tetap mesti ada elemen dakwah. Anda nak jadi doktor ke, nak jadi engineer ke, apapun juga, remember you are mu'min. Anda membawa amanah Rasul. Amanatud da'wah, mengajak orang kepada Islam. Kalau anda nak bercakap pun, hendaknya perkataan itu mengandungi unsur mengajak orang kepada kebaikan. Sudah hafalkan surat yang ke Fussilat ayat 33? Sudah hafal kan? Alhamdulillah. Kerana terlalu hafal hingga lupa. Surah Fussilat surah 41 ayat 33. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allahu akbar karim. Jadi dakwah ni sepenuh masa. Okey. Di manapun anda berada, pada bila-bila masa, apapun kejayaan anda adalah seorang da'i. Okey. Saya beritahu pada anak-anak saya, kamu nak profesion apapun juga tafadhal. Tapi ingat, you are mu'min. Kamu harus menjadi pendakwah. Berdakwah tidak mestinya pakai mulut. Pada ayat itu disebut wa'amila salihan, betul tak? Tidak hanya da'a ilallah, tetapi wa'amila. Kadang-kadang berdakwah melalui praktikal ni, dia lebih efektif. Tunjukkan wahai anakku the beauty of Islam kepada orang lain. Right? Saya beritahu kepada pelajar-pelajar kita di luar negara. Kebetulan anak saya satu-satunya Muslim di universiti itu. Dan saya beritahu kepada dia, tugas kamu sebagai da'i, tunjukkan. Bukan sebagai Malaysian, sebagai Muslim. Tunjukkan kepada mereka. Dan kamu tahu bahasa mereka, sasaran dakwah. Orang Jepun, nilai keislamannya sudah ada. Orangnya baik, disiplin, bersih, amanah. BCA itu ada di sana rupanya, bersih, cekap dan amanah. Saya tak nampak bannernya. Tidak ada. Maka dalam billboard tak ada, tapi rupanya ada di sana. Subhanallah.
Nilai itu sudah ada, nilai Islam. Tinggal kita betulkan saja akidah mereka. Dan mereka sudah berjuang, mereka sudah melakukan sesuatu yang memberi manfaat pada orang ramai. Subhanallahil karim. Menyesal saya tidak tahu bahasa Jepun, belum tahu. Walaupun look like Japanese, but I am Javanese, not Japanese. Beda V dengan P aja. Subhanallah. Geramnya saya tidak tahu bahasa mereka. Okey, subhanallah. Seminta pada anak, coba kamu jadi dai. Baik. Demikian juga yang berbahasa yang lain. Okay, saya ada rancangan supaya anak saya tahu bahasa asing walaupun satu. Gunanya untuk apa? Untuk berdakwah. Gunanya itu untuk berdakwah. So, subhanallah, kalau tahu bahasa orang senang. Kerana dakwah itu lebih efektif kalau kita menggunakan bahasa tempatan. Di dalam surah 14 ayat yang keempat kan, surah Ibrahim itu. Itu bilisani qaumihi. Bilisani qaumihi. Wa ma arsalna min rasul min qablika illa liu apa? Bilisani qaumi. Surah Ibrahim ayat yang ke-14. Tidak pernah kami mengutus seorang rasul melainkan rasul itu menyampaikan dakwah menggunakan bahasa kaum. Allahu akbar. Bahasa kaumnya. Saya pernah dipergi minta saudari Nurshin ajarkan saya bahasa Cina. Okay, ya Allah, tak lama. Saya nak tahu sebab ya Allah kalau saya tahu bahasa Cina ini di Malaysia banyak sasaran dakwah orang Cina yang non muslim. Bahasa Tamil pun. Ya Allah, saya belajar kepada saudara kita yang baru yang kami Islamkan di Perkim Bangsar. Tapi sekejap saja ya Allah kalau saya tahu bahasa Tamil ni. Itu dakwah. Kita antara kelemahan kita di Malaysia, orang Melayu tidak tahu bahasa Cina, tidak tahu bahasa Tamil. Mereka tahu bahasa kita. Betul tak? Bagi saya satu kerugian itu. Coba kita adakan kelas di sini ya. Bahasa itu. Subhanallah. Kalau kita tahu, sebab manusia ni kalau kita bercakap menggunakan bahasa yang sama, dia akan lebih yani apa? Rapat dengan kita dan mudah menyampaikan. Anda pernah hidup di luar negara. Jumpa dah, tidak ada orang Melayu, tiba-tiba ada orang Melayu cakap, coba sedapnya. Maka kena lama tak baca. Subhanallah. Bayangkan saya berapa tahun tidak cakap bahasa Sunda. Bila jumpa dengan orang Sunda, ya Allah ya Karim. Jadi ada restoran di Sungai Merab tu, restoran laris namanya. Kebetulan banyak orang Sunda di Bandung. Jadi kalau saya pergi situ, dicakap dengan bahasa dia. Dapatlah diskon 30%. Subhanallah. Isteri saya sudah tahu, mesti dia kata ni, cakap dengan dia orang kan. Subhanallah. Rindu dengan masa, dah lama kan. Ya Allah ya Karim. Jadi sekali lagi peranan bahasa amat sangat signifikan. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam pernah memerintahkan beberapa orang sahabat radhiyallahu ajma'in untuk mempelajari bahasa asing. Sebelum Rasulullah berdakwah melalui surat. Dan surat itu dikirim oleh para da'i diplomat Nabi. Antaranya Abu Sufyan, ada yang ke Yaman, ada yang ke Rom, ada yang ke Syam, ada yang ke Mesir, ada yang ke Ghatafan. Semuanya menggunakan bahasa tempatan. Nabi menganjurkan untuk mempelajari bahasa asing. Dan ini sunnah nabawiyah. Tujuannya ialah untuk menyampaikan risalah ilahiyah. Ada seorang sahabat yang pergi ke China kan, Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Dia memahami bahasa tempatan. Subhanallahil karim. Taib ala kulli hal. Syukuri nikmat Allah dengan cara tadi, yakni pelaksanaan. Wa sayajzillahu syakirin. Anda perhatikan ini good news dari Allah, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberi balasan kepada orang-orang yang selalu bersyukur akan segala nikmat karunia yang dianugerahkan kepadanya. Dan syukur kepada Allah sekali lagi tadi disebut, yaitu by practical. Dan Allah berjanji siapa yang bersyukur kepada Allah dalam surah 14 ayat yang ke-7. Surah 14 ayat yang ke-7. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan saya dan Anda sekalian termasuk orang-orang yang selalu bersyukur kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala, iaitu menjadi orang yang syakiran li an'umillah, orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang dianugerahkan kepadanya. Seorang Rasul Allah mendapat, subhanallahil karim, title atau gelaran dari Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai syakir, orang-orang yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat yang dikurniakan kepadanya. Antara lain dalam surah 16 ayat yang ke-11, surah yang ke-16, surah An-Nahl ayat 121, sorry bukan 11. An-Nahl 121. An-Nahl. Oke, apa bunyi ayatnya? Syakiral li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratim mustaqim. Itu ayatnya. Sudah jumpa ya? Surah 16 ayat 121. Ayat ini merujuk kepada Ibrahim alaihissalam. Ayat 120 itu kisah Nabi Allah Ibrahim. Maka beliau termasuk orang yang syakiral li an'umi. Mari kita contohi Nabi Allah Ibrahim supaya kita menjadi orang yang disebut syakir li an'umillah. So nampaknya masa sudah habis ya. 11 lebih ya. So kita berhenti di sini. InsyaAllah kita akan teruskan pada masa yang akan datang ayat-ayat yang berikutnya. Semoga ada manfaatnya dari ayat yang kita baca, hadis-hadis yang kita sampaikan maknanya, dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala semoga Allah menganugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat dan memberi kepada kita kesungguhan, keteguhan, kekuatan untuk memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Terima kasih. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah.